está caliente, papá, está caliente. Después, mamá, ¿viste? Diga, compadre, diga como el guachi gordo, mi gente bonita. Mi gente bonita del Facebook. La voy a poner a mi canal de YouTube para que se suscriba la gente. Mi gente bonita, Ajá, el guachi precioso, el coche precioso. el de allá, el que graba. Aquel es el guachi gordo. El guache gordo. Mi canal es el coche precioso. El coche precioso. Ajá. Ahí para que le ponga un like. A Escobar, dile a la gente que se suscriba al canal. Manda saludos al mudo. Lo va a ver. Sí, lo voy a poner como el guachi gordo. Muchos saludos a mi canal, el mudo. El mudo, mejor conocido como Veneno Duarte. Del mero salitre. Del mero salitre. Guerrero, para que no se confunda. De la mera paipa. Muy bien. La mera paipa del salitre guerrero. Más salud pues compadre, a toda su raza pesada del salitre. No, no Incluyendo por su mamá Chucha. Dile a tu tío, Benino. Oh, mi tío, un saludo para mi tío Benino. Y que se venga para acá. Que se venga para Atlanta, Ay, yo Georgia. no sé, Valeria, ¿eh? La puerta está cerrada. Se venga a pasear. ¿Lo sube a YouTube? No le estoy diciendo que tengo un canal. Oh, sí, ya lo miré una vez. ¿Ya lo vio? Ya. No, es que no lo tengo muy activo, que digamos. Pues ya lo voy a activar. No, necesito activarlo. Vieja, mándale saludos a tu mamá. A tu mamá, mándale saludos a tu mamá. A tu madrina, la paletera allá en Toluca, que te va a mirar. Dile que mande unas cuantas paletas para acá. Ahorita está frío, ahorita sí llegan. A ver, está congelado para allá ahorita. Está bien frío. No sé, Chami, cómo le hacía para andar ahí en Toluca. Es que se aventaba como 5 cobijas encima y 3 pares de calcetas. Para dormir porque estaba bien frío. Luego, como eran las... ¡Bimbo! Bien frío. Era el piso... Oh no. pues, así como de- Oh no. Oh no, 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 no. No, tu hija no, porque va a valer fea ya. Déjasela que se la traiga. Se va a caer mi niña ahí. mira. Vete, bajando con Toluca es frío. un friazo. Vale, cuidado. Y una vez que fui en octubre, venía en el autobús y miraba que la gente venía pues bien enchamarrada. ¿Dónde? ¿En Toluca? Toluca. Ah, en Toluca está muy frío. Dije, estos coches, ¿por qué pues andarán así? No, y cuando nos bajamos, ¿Dónde está la un bomba? friazo en Toluca. Va, Escobar, manda saludos pues allá a tu hermano, a Benito. Hoy, mañana, si quieres mañana también voy a hacer otro. Ahí va Querétaro, mira. Es veneno. Se cae, ya. Bimbo. Dice que Ya no cae. hay que decirte, Bimbo. Va a caer, pues, agárrelo. No, se va a caer Valeria, dice. El Bimbo ahí. ¿Y cuántos suscriptores tiene? Ningún cocho. Entonces no le mando saludos a mi gente. Nomás yo. Nomás usted. Sí. Y alemán, no lo mira alemán. Solamente cuando les digo. Dile mi gente bonita al salitre. Aunque estén fieros todos. Ahora Querétaro, manda un saludo. ¿Dónde está Querétaro? Hola, Querétaro. Manda a saludar a la gente del salitre. La gente bella del salitre. Vengan a calentarse. A la gente de todo el mundo. Y países vecinos. Un saludo para Nacho. Manda pues un saludo para Saludos para el camarada Nacho. Tío de acá, el compadre Bobby. Para Ignacio, para el tiburón, para Bucho. Para todos los Borjas, en especial mis primos Juan Borjas y José Borjas. Puro calibre pesado. Saludos allá para el KM. ¿Cómo peleas el de los tigres? Los 2 dedos no puedo hacerlo porque traigo el teléfono. Nomás levanta las manos. Aguas, ahí va Querétaro, ahí va Querétaro. Fíjate. Va a quedar Coche bien va a caer en la pisado. lumbre. Este no es López. Los López pisan la lumbre y no se queman. Eso sí, ¿eh? Te vas a quemar. Te vas a quemar, emita.
No le mandó saludar después a tu hermano Escobar. Manda saludos a todos los macedos, allá a todos tus tíos en Zacapuato. Párate y haz con las manos también, mueve las manos. Así. ¿El que veo hace rato era tu tío? ¿Qué es de ti? ¿Cuál? La chita. No, ese coche no es nada. ¿Pero es Macedo? No, pero no es ¿No es de los mismos? de los mismos, son otros macedos. No. Son macedos de China. ¿No es como tiene los ojos? Bueno, dice aquel coche, mi gente bonita, es todo por hoy. Córtale ya. Córtale.